Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Very good morning. Tajuk perbincangan saya pada pagi ini ialah yang menarik perhatian saya ialah tentang latihan keusahawanan yang gagal melahirkan usahawan sejati untuk negara kita. Pertamanya, kita sedang memikirkan masalah Bumiputera dalam pengurusan keusahawanan mereka. Kegagalan kita melahirkan usahawan yang berjaya untuk negara dan bangsa kita. Saya juga ambil perhatian tentang apa yang Kementerian Pelajaran kita katakan tentang high level thinking, berfikir secara peringkat tertinggi. Tetapi mereka tidak menyebutkan kaedah dalam meningkatkan pemikiran pelajar-pelajar kita hingga sampai ke tahap pemikiran yang mereka anggap sebagai high level atau peringkat tertinggi. Jadi apabila saya kaitkan masalah orang Melayu dari segi keusahawanan dan keperluan Kementerian Pelajaran kita tentang apa yang mereka labelkan sebagai high level thinking, mungkin ia dapat disatukan dan menghasilkan pemikiran yang sama. Saya lihat rata-rata latihan kita dibuat tanpa melanjutkan pemikiran-pemikiran kita kepada tahap yang lebih sempurna. Umpamanya kita punya case study ataupun kita punya kajian kes pengurusan dan kes matematik sebagainya, kita dikendaki untuk menjawab soalan-soalan, dan soalannya agak tepat. Apakah umpamanya IRR atau NPV problem di bawah? Apakah weighted average cost tentang problem di bawah ini? Jadi jawapan yang diperlukan tepat, dan pelajar-pelajar ataupun murid-murid tidak digalakkan memikir lebih daripada itu. Dengan demikian, kita menghasilkan pelajar-pelajar dan pemikir-pemikir yang straight jacket, yang tidak kreatif dan tidak dapat menyelesaikan masalah yang mereka hadapi setiap hari. Jadi apa yang saya lihat, kalau kita bentukkan pengajaran kita lebih berbentuk kepada 7-8 perkara ataupun very much on outcome orientated ataupun problem based learning, ia dapat menggalakkan pelajar-pelajar kita ataupun trainees kita ataupun student kita ke arah pemikiran yang lebih tinggi. Pertama sekali, kita lihat bahawa pelajar kita tidak dapat membandingkan diri mereka, masalah mereka kepada situasi di luar sana. Saya percaya dalam dunia pengurusan, benchmarking ini adalah satu kaedah ataupun satu pemikiran ataupun satu kemahiran yang perlu ada kepada setiap pelajar. Yang dikatakan baik atau excellent ataupun buruk hanya dapat kita ukur apabila kita membuat benchmarking ataupun tada aras. Kita membandingkan prestasi kita dengan prestasi orang lain. Dengan benchmarking, kita tahu jurang prestasi kita. Kita tahu problem ataupun isu yang kita perlu hadapi. Dan yang maha penting, dengan buat perbandingan, kita tahu best practices yang diamalkan di luar sana.
yang dapat kita copy and paste, dan kita boleh belajar daripada orang lain. Nah, ini penting. Budaya dan amalan semua pemikiran ini adalah penting untuk kita dapat mencapai ke tahap apa yang dinamakan best standard, world best standards. Jadi kalau kita dah jemu berbandingkan prestasi kita dengan kawasan kita, kita boleh bandingkan prestasi kita dengan pada peringkat negara. Dah jemu kita bercakap tentang negara, kita boleh bandingkan prestasi kita kepada peringkat global, peringkat negara. Dan ini perlu digalakkan, disemaikan dalam setiap pemikiran orang Malaysia supaya kita sampai ke apa dinamakan tahap dunia. Yang kedua, kita kena ajar, kita kena bimbing pelajar-pelajar kita untuk mengukur prestasi, sama ada prestasi itu dari segi bidang engineering, bidang pengurusan, kewangan, pemasaran. Kita perlu tahu, kita perlu mengajar mereka bagaimana kita nak mencari ukuran prestasi yang tepat dan padat, yang betul. Jadi dengan secara tak langsung mereka akan mengamalkan konsep Kaizen ini, continued improvement, dalam pemikiran mereka. Mereka akan terus belajar dan untuk mencapai tahap yang terbaik. Dan bagaimana saya katakan langkah pertama itu, bagaimana kita tahu benda itu terbaik, kita terpaksa gunakan benchmarking. Dan bagaimana kita ukur prestasi kita, kita kena tahu apa yang dinamakan performance indicators. Jadi kita kena ajar kita punya engineer, kita punya doktor, kita punya dentist, apa yang dinamakan performance indicators dan bagaimana untuk mencapai performance, untuk menggunakan performance indicators itu untuk mengira prestasi, untuk mengukur prestasi mereka sendiri dan juga mengukur prestasi orang lain, untuk memilih siapakah patut kita tiru dari segi prestasi. Dan yang ketiga, kita kena tanamkan kepada pelajar-pelajar kita bagaimana untuk menyelesaikan masalah. Dan untuk menyelesaikan masalah, biasa kita dengar root cause analysis. Kita kena ajar mereka untuk mendalami masalah itu, mencari dia punya punca-punca untuk kita mengatasi dan memberi solusi kepada masalah. Dan apabila kita dapatkan solusi itu, kita dapatkan kekuatan kita, kita punya SWOT dan sebagainya, dan kita boleh buat kajian tentang situation yang kita kini berada. Umpamanya situation kita apa? If it's an engineering problem, you know the situation, we analyze the situation. If it is a marketing problem, we have to know the market. What are the environmental issues in that particular market? If you are in the banking sector, we must know what are the problems in the banking sector. Dan kita kena tahu kajian tentang situation, tentang environment, persekitaran, situation yang kita hadapi. Dan bila kita tahu situation itu, kita boleh tetapkan kita punya right positioning, di mana kedudukan kita dalam situation yang kita hadapi. Dan kita hanya boleh mampu untuk menentukan kedudukan kita kalau kita tahu SWOT kita. Kita dapat design ataupun membentuk strategi yang baik untuk keperluan position kita yang kita hasratkan atau sasarkan. Dan yang keenam, kita kena didik pelajar-pelajar kita untuk membentuk model business models, mathematical model, financial models dan juga sub models, ya. Pembentukan models ini kita boleh gunakan best practices, dan kalau mereka mungkin nak
bergerak satu tahap ke atas, mereka boleh gunakan innovation mereka. Dan sebagaimana saya sering mengatakan bahawa model sini adalah satu sistem untuk menghasilkan matlamat. Dan sistem ni perlu cekap, perlu terbukti, dan kita letakkan schedulingnya dan kosnya, dan juga kita boleh uji kecekapan model itu. Dan yang ketujuh, kita jika perlu kita boleh memperkenalkan inovasi ciptaan baru kita jika perlu. Dan biasanya innovation ini berlaku apabila kita ingin menjadi market leader. Kita menjadi pemimpin dalam bidang yang kita terokai. Kalau kita 20-30 kerukan di belakang, lupakan innovation lah. Copy and paste lebih bagus, lebih sesuai untuk digunakan. We learn from others is much cheaper than trying to be innovative and expose yourself to all sort of risk. Jadi yang ke-8, apabila kita dah tahu model, strategies dan juga designing of this model, the programs, the input and output models, maka kita boleh integrate semua business model ni to ensure that ultimately they get the goals of the project. What project are we talking about? So we must know what are the goals to achieve it. So by comparing with others, you know what is the worthwhile goal, what is the satisfactory goals. So it must, as you know, you must of course based on the word SMART, right? It's measurable, it is specific. But from simulation, from integrating all the strategies, you would know what are the problems that you are facing, what are the fine-tune you need to do in your problems, and eventually this will lead to, ia akan membuahkan satu hasil penambahbaikan yang luar biasa. Jadi ladies and gentlemen, if we can change our training approach, training methodology from a simple case study method to a slightly more creative approach to problem solving, we can produce leaders of high quality, and we can match the world in no time. So I also read that this approach of doing things is called the problem-based learning, and I'm looking forward to be involved in this approach, and in line with apa yang Kementerian Pelajaran kita sering menyebut tentang high level thinking. Jadi adakah high level thinking ini berbentuk dengan high level thinking yang saya sarankan pagi ini? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Thank you for listening. Bye.